hlobo olunje kodwa uye wathi kuyaphumeleka xa usenza ngohlobo. Mna bazalwane ndingumama uKaji, ndiyintombi yalapha kuQumbu, kodwa ngokokutshata nditshatele eNgqamakho, ngokokuhlala ndihlale eEast London. Ndingumama osindisiweyo othanda uThixo kakhulu. Haleluya. Umama uDlomo uthethe yonke into. Uba ndingazama mna ukufuna ukuphinda into ayithethileyo ngaba ndiyimosha. Wayigqiba umama uSiziba ngokuthi inye into esishota uba siyenze kukwenza izwi. Bazalwane, makhe siyeke ukuvutha ngohlobo sivutha ngalo. Makhe siyeke izwi siyalazi from Genesis to Revelations. Kodwa alinamandla uba sizawuvutha apha singalenzi njalo. Leli sizini ngoku yokwenziwa komfazi kufuneka umfazi owenza izwi. Le mpi sijongene nayo emtshatweni sizayibhuda uba izwi asilenzi. I-challenge nganye ojongene nayo isezwini uba uphuma njani kuyo. Ndicela undifundele mama uSiziba, anduzungena kwi-submission into mama uDlomo usithethile zonke. Kodwa ndicela undifundele nje ngokukhawuleza phaa kuMateyu isahluko sesesixhenxe. Uqale phaa kuvesi wama-24 uyoma kuma-27. Matthew 7 chapter 24 to Matthew chapter 7 verse 24 to 27. Sizokwamkela ufefe isigoduke. Wonke umuntu osukuba ngoko eweva lamazwi am awenze, ndomfanekisa nendoda eyingqondi, yona yayakhelayo elulwanweni indlu yayo. Yehla imvula, yeza imilambo, yavuthuza imimoya, yagaleleka kuloo ndlu ayawa, kuba ibisekelwe elulwanweni. Wonke umuntu owevayo lamazwi am angawenzi, wofanekiswa nendoda esisiyatha, yona yayakhelayo enhlabathini indlu yayo. Yehla imvula, yeza imilambo, lavuthuza imimoya, yabetha kuloo ndlu yawa, saba sikhulu ke isiwo sayo. Lilizwi lakho Nkosi. Izwi lakho ke Nkosi lokuthetha kwakho linamandla Thixo, lincothola imithini Satan, liphanzisa amaxhala, lihlabe lahlule inyama nethambo nomongo. Thixo wam, maliwenze umsebenzi wakho, lingabuyeli kuwe lingawenzanga. Malisizinzise, malisiqoqe. Thixo wethu olungileyo, thetha ngokwakho, ngoba xa lithethwa nguwe linamandla. Yavakala kumkani ngokwakho ukuthetha akufani nokuthetha kwabantu. Ngokwakho ukuthetha usesiphantini sakho. Thetha Nkosi, simamele. Uyana kaya siyama yashaka. Thank you, Jesus. Wonke umuntu osukuba ngoko eweva lamazwi am awenze, ndomfanekisa nendoda eyingqondi, yona yayakhelayo elulwanweni indlu yayo. Yehla imvula, yeza imilambo, yavuthuza imimoya, yagaleleka kuyo indlu ayawa, koba ibisekelwe elulwanweni. Bazalwane, ukwenza izwi likaThixo ubeka ifoundation yezinto zonke. Izwi likaThixo yifoundation engenakushukuniswa nto. Kuthiwa yeza imimoya,
indlu ayashukuma ngoba kaloku lo mfazi indlu yakhe uyakhele emulwanweni elilizwi likaThixo. Akalifunda kuphela kodwa walipraktisa ngoba izwi likaThixo liyapraktiswa abangcwele. Awukwazi ukulithetha kodwa ungalenzi ngoba izwi likaThixo lingumanyani liphilile. Khawulithathe liyabamba emthathweni wakho izwi likaThixo. Ujonga yintoni na enowuhengisa umtshato wakho? Ewethu akazungakrekreza umyeni, akazungazali ngaphandle umyeni, kodwa xa uzinzile elizwini njengomfazi uyazi mandate yakho kaThixo, zonke ezo zinto zizafika zibethe kodwa zidlule ngoba zifika endlini ene-foundation eyakhelwe emulwanweni. Kodwa kuthiwa xa ungalenzi ulifunda kha ufana nesiyatha sendoda eyibekayo indlu yayo ehlabathini, kuthi kusawufika noba ngumkhwitho iwe indlu bazalwane. Yiyo le nto imitshato ichithakala ziifowuni, umkhwitho wefowuni kodwa dilize umtshato. Umkhwitho wefowuni aphula i-covenant awayenzayo noThixo ngoba kaloku ubone u-I love you efowunini yendoda. Ubufuna ntoni efowunini yendoda uneyakho ifowuni? Le nto ikhangela kule fowuni ingabe ufuna iway out yokuphuma kulo mtshato ngoba kosoyifumene le nto uyikhangela kutheni ungakwazi umelana nayo ke? Kanti isizathu soyikhangela besisithini? Abazalwane masingawelwa imitshato ngenxa kaNobenandi. Ayikho ngathi le nto bayatsho abamama kodwa kungenxa yosuku lukaThixo. Apha sizozukisa uThixo. Umtshato is a salvation. uThixo ngokulungisa ibandla. uThixo ufuna uvusa abafazi abazothwala intyeya yomnqophiso bayibusele endaweni yayo, kodwa sikwazi uyithwala singabuphili ubungcwele. Abazalwane ubungcwele abuphile ecaweni, ubungcwele buphilwa kule ndawo ubekwe kuyo nguThixo ngoba naku uThixo uhleli naye. Uphilo uThixo uzokuhlonipha ecaweni kodwa uThixo naku uhleli naye, ubungcwele abukho apha endlini. Ngoku mamnontaka bukuvuke abafazi ababiziweyo nguThixo. That is irayithi loo nto bazalwane, kodwa ingxaki uthi umfazi akuzibona uba yena ubiziwe nguThixo athathe iposishini yendoda ngoba uzibona ingathi ubhetere ngoba yena unobizo. Who is this God? Othukubizile kodwa uThixo wakho uyangcungcutheka endlini. Uphilo Thixo ukubizileyo sithi ngeke ndicompromise ngoba uThixo ndibizi. Anawucompromise ngenxila lingafuni ukhonza. Ewethu elonqesa uthwele igama lalo enxila uthi ungumama ungazi ngenxa yenxila uphela compromise into ibizwe nguThixo.
uhambe ngamukathi wenziwe sikwi-society esithi siphila ngo-50-50. Andazi bazalwane uba ngokabani lo-50 sehlulekana naye ngoba wenziwe wangumfazi 100%. Yenziwe indoda yakho yayindoda 100%. Lo 50 singu-50-50 simohlule ku-100 kabani. Uzawuthini izinto zingabi abnormal ngoba kukho umuntu othwele u-150 kube kho umuntu ohleke no-50. Khange kuphazameke uba wenziwe ube ngumfazi. Khange kuphazameke uba enziwe abe yindoda. Umuntu ngamnye aphune mandate yakhe. Ewethu khawuhlale kwilane yakho. Uzawugilisa i-freeway nesihamba kuyo. Uthena ungazazi ukuba iphilayini ngoba wenza ingozi. Yakho ngokule yakho ilane uxakekile ufuna ucorrecta lo uhleli kweyakho ilane kucabe uzakwenza imesi kweyakho ilane ngenxa yemesi eyenziwa nguluse next door kwakho kanti uThixo uthethe wathini kuwe. Yewethu uThixo umfazi usenhliziyweni kaThixo. Akho nto uThixo ayihloniphe njengomfazi. Akho nto uThixo layibonayisa njengomtshato. Jonga uThixo mamdlomo. Zazikhona intombazana ezazizivirgin. uThixo wayengena ezibelekweni zakhe xa izawuze emhlabeni. Kodwa ngenxa yebonayisa umtshato waqonda jonga zawuhlala kwesikaMariya. Yena seyithathile kodwa ngekahlangani nendoda yakhe. Ngoba uThixo nguThixo womtshato. And you understand ukuthi umntana befanele uphuma emtshatweni not entombazaneni engatshatanga. Hallelujah. Amen. Yewethu unixabiso uThixo. Uthoma ngokulunga kukaThixo. Sutshintshwa sisimo. Ezimeko bona nje zizokwakha ikharacter yakho. Ezizinto ingathi zenziwa ngulotata kungoba ungalungi kuzolungiswa ikharacter yakho. Ubezi izinto mamudlomo bezingakwehlelanga bengekho sidingo ubuvusa young wives ubuzawusifundisa ntoni entweni ongadluliswanga kuyo uThixo. Akamsebenzisa uThixo umuntu angamsebenzanga. Uzawuthetha ntoni ebafazini ungayazi. Bazalwana apha sizakuzothetha itheory apha. Sithetha izinto esidluliswe kuzo uThixo. Esasingazi understand ngexesha ezasenzeka ngalo. Kanti uThixo uyalazi uba likhona ixesha endizawuzivusa the time like this one. Athi uThixo xa sendifuna ubuyisela umfazi endaweni yakhe. Bakhona abafazi endibenzileyo ndabadlulisa kulo mlilo kodwa bandithemba basuka. Ngoba uzawuvusa abafazi khona ukuze bazawuphakamisa abanye abafazi. Sithenjweni izulu bazalwane. Thenjwe thina abantu abathenjiweyo sithi kubani na ongamfumanayo umfazi onesidima ngoba ixabiso lakhe lingaphezulu kwekorali. Umhlali awulazi ixabiso lakho. Awuzazi uba uxabiseke kangakanani. Akho nto ilinganiswa nawe ngoba ixabiso lakho lingaphezulu kwesilivera negolide. Ndithetha umfazi. Hallelujah.
makabonke uThixo baze babe nexesha lokwenza izizwe elo xesha lokushumayela khawulenze mana abantu balibone uniphila unihamba malibone kuhlalela ungabaxelelanga kodwa balibone uniphila bathi ndiyabawela ufana nalo mfazi kuthiwe sizi-crowns zabayeni bethu. Idithi lencwadi nendoda ekuhlaleni iyaziwa iyahlonipheka ngenxa yomfazi wayo. Okhuva umfazi xa isenza ukumasikisa akuthiwa unolizwe kodwa kuthiwa umkazwedumile nkathi hlazisa igama lendoda yakho othenjwe ngayo kuThixo. Ake siyabamba ntame kwami idlule lo xesha. Let's take our position and do the mandate of God. Ngoba uThixo uthi lento yenzelele ukhona ukuze lingahlazeki igama lami. Silihlazela igama likaYehova. Silahla imithatho ngezinto ezingakhange zibekho kwiplani yalo mthatho kuwo. Ebazalwane make siguquke singomama thina abakholwayo. Futhi izwi siyalazi A to Z kodwa ngoku make silenze. Let's apply the word of God in our marriages. Hallelujah. Ndifuna ukuthi kuyo yonke lento ithethwe lapha kuMaMdlo ndithela ukugqiba bazalwane bami phuthumani isikreke ngoba ingxaki lempi sijongene nayo ayoyagazi nanyama kodwa yeziphatha amandla zoba umnyama ezikhohlakeleyo ezifuna umfazi ophatha amandla ngoba umfazi ophathisiwe ngamandla kaThixo. Hallelujah. Ngamandla wena utsho khona ukuze simelane neentolo zinomlilo zikaSathane. Ayithi xa isiza kuwe u-apply ilizwe likaThixo. Makabongwe uThixo. Makabongwe uThixo bazalwane. Alo xesha lakhala eli. Ixesha lokhala lidlulile. Yazi position yakho. Take your position. Take your position. Uthenjwe wena apha. Ndidla ngokuthi you are the goalkeeper of this house. Wangangena amanqaku apho khona. Ayingatyiwa iteam ukhona. Uzodefenda kaloku wena. Kuthe wena uyihelpa bathi uzawuhelpa kule ndawo kudingeka kuyo uncedo. Awuzange uzo-expose umyeni wakho apha uzomombathisa ihlazo lakhe. Khawubenzeke shune manyulumani mani ukuthi jonga tata ikhona indoda kaThixo edla ngomvula apha. Therefore make siyenzeni igumbi eliphezulu khona ukuze izoba nendawo yokufikela. Xa ungumfazi ibanalo igumbi eliphezulu ngoba ithi xa ifika ingxaki lo mfazi efelwa ngumntana ebebleswe ngayo le ndoda ithi ngoku umntana ufile kodwa ndidinga indoda kaThixo. Igumbi eliphezulu. Xa kwingxaki kwakho wena uyaphi uba awunalo igumbi eliphezulu? Sikhona ingxaki bazalwane ezingafuni omakhelwane ezingafuni tshomi kodwa ezifuna wena noThixo uye kwi-upper room. Uthi Nkosi naku umtshato wami uSathane ungenile. Lingenile isela liyawuba, lingenile isela liyawudestroya, lingenile isela liyawubulala. Kodwa uNkulunkulu ngoba ndibekile mna kweli khaya akufayo kuzavuka ngegama leNkosi. Ake siphapheni bazalwane. Ake siphapheni. Ake siphapheni zonke ezi zinto
izinto zenzeka apha licebo likaSathana ngoba ufuna ukusisusa kwimandate kaThixo. Kodwa masingavumi yithi no, nathi kweyami indlu. Kuthiwa masingabacithi egumbini. Kukho into esingayaziyo bazalwane, ukuba la nkonzo impiliso kwekhaya. Uthethiswe phezu kwala nkonzo. Uthi Nkosi uthe ngeyabuya kungcwalisekile. Sona leli nkonzo mayingcwaliseke. Noma sikhona isifo esingabe sikhona, kodwa ngenxa yokungcwaliseka kwami makungcwaliseke. Kweku ndizamthika liba undiphathele izifo kubani kuwe. Izifo kuwe unothika kakhulu kangaka ehlale ezulwini. Isifo ngamanye amaxesha singangena kodwa ngekhe sikwenze into. Sizongena ngoba sifuna kuzukisa kuThixo. Uthi ewe I'm HIV positive kodwa ndiyaphila ngenxa kaThixo. Glory to Jesus. Abazalwane sinamandla, singabafazi. Mhlawumbe awuzazi ingakuSathana ukuhlebele wathi awuyonto yanto njengoba le ndoda ikushile yayangaphandle. Ewethu unamandla, ixabiso lakho lingaphezulu kwenkonayo. Sumamela uSathana, sumamela uSathana. Kakade ukuxelela into abana jafa usibonise ngento uthi ndiyahamba kulo mzi andiyindawo ngoba ixabiso lam lingaphezulu kunekonayo. Mhlawumbe akazazi uSathana ukudila nabantu. Uba ke ngoku nawe kwenzeka impazamo ungazazi ukuthi ixabiso lakho lithini, uyakucikela phansi uSathana. Asidivorce bazalwane. Ngoba uThixo uthe idivorce akayifuni. Akazude ayifune kuba thina sifuna udivorce. Asidivorce thina. Andihamba apha Thixo imandate yakho ndingayigqibanga. Benthe mna aphanza kuhlulwa kukufa. Ukukumphefumla usadibene nenyama. I'm going nowhere. Ngoba imandate yakho ayikapheleliswa. Bazalwane singabafazi abanjani aba manje? Abantwana bethu sizobashiya ngantoni? Abantwana bethu sithi mabafunde intoni kuthi? Lento sesiyenzela bona bazalwane. Bathi umama wahlala. Ewe sasimbona uDade Ncina. Bathi umama wahlala. Lefona kowami umthatho sizawuhlala. Amen. Inifakele. Haya kili abaya kasi. Ya kai mshikasi ya. Alayana nuya. Mala kashika dia kasi yene. Unaya kasi ya maya. Yoshika maya kaya. Asakalia seke. Wane kemene no shika la kasi ya. Unaka maya kasi ya. Usekelia. Noya kasa mana shika dia. Uyakeli no shika. Usaka mala kasi. We are married for life. Asisi kule ndawo. Asisuki kule ndawo. Asisi. Sibiziwe kula makhaya. Ayiziwele ezandleni zethu. Asikwazi uyiphomula. Bazalwane, thatha indawo yakho mamlondana.
ngonango qala ukuyiva. Thethile uThixo kule ndawo. Thethe kakhulu. iBhayibheli onendlebe makeve akuthethayo ubaba. Now nje yonke lento ithethwe apha awunokwazi uyiphila unganayesu. Alabashatana basaya awunakwazi ulenza ilizwi engekho Yesu enhlizweni. Uyazazi